Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Di sini kami akan menjelaskan tentang farmakoterapi rinitis, batuk, serta pilek. Next. Kelompok kami sendiri terdiri dari yang pertama Najila Ufashifa, kemudian Res Anjeli Putri Siregar, dan yang terakhir saya sendiri Khairunisa Adha Fitri. Next. Untuk yang pertama, kita akan membahas tentang pengertian dari rinitis. Rinitis sendiri adalah alergi yang merupakan penyakit inflamasi yang disebabkan oleh adanya reaksi alergi pada pasien, di mana pasien ini mempunyai riwayat atopi yang sebelumnya sudah tersensitasi dengan alergen yang sama. Alergen yang dapat menimbulkan reaksi alergi adalah alergen inhalan, yaitu yang masuk bersama dengan udara ketika pasien bernafas. Antara lain seperti tungau, debu rumah, kemudian kecoa, serpihan epitel kulit binatang seperti kucing dan anjing, kemudian rerumputan seperti Bermuda grass dan jamur. Next. Untuk patofisiologinya sendiri, yang pertama yaitu ada alergen udara masuk ke hidung selama inhalasi dan diproses oleh limfosit, kemudian menghasilkan IgE, di mana ini adalah antigen spesifik yang mensensitasi host yang memiliki kecenderungan genetik kepada agen-agen tersebut. Pada paparan ulang hidung, IgE yang terikat pada sel mas akan berinteraksi dengan udara dan alergen, di mana ini akan memicu pelepasan dari mediator inflamasi. Kemudian, mediator hipersensitivitas akan langsung masuk seperti histamin, leukotrin, prostaglandin, tripase, dan kinin. Mediator ini akan menyebabkan vasodilatasi atau peningkatan permeabilitas dari vaskular dan akan memproduksi sekret hidung. Histamin sendiri akan menghasilkan rinorea, gatal, bersin, dan hidung tersumbat. Yang terakhir, reaksi fase akhir dapat terjadi dari 4 hingga 8 jam setelah paparan dari alergen, karena pelepasan sitokin dari sel mas dan limfosit penolong yang berasal dari timus. Next. Untuk diagnosisnya sendiri, riwayat medis yang mencakup deskripsi, gejala yang cermat, faktor lingkungan, dan paparan. Kemudian ada hasil terapi yang sebelumnya, penggunaan obat-obatan, cedera hidung sebelumnya atau operasi, dan riwayat keluarga. Yang kedua, pemeriksaan mikroskopis, kerokan hidung biasanya menunjukkan banyak eosinofil. Nah, jumlah eosinofil darah ini mungkin akan meningkat, tetapi tidak spesifik dan memiliki kegunaan yang terbatas. Dan yang terakhir bisa dideteksi dengan tes radio alergosorben atau RAS, di mana tes ini dapat mendeteksi antibodi IgE yang berada di dalam darah secara spesifik untuk suatu zat antigen tertentu. Tetapi tes ini kurang sensitif dibandingkan dengan tes perkutan. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh teman saya. Selanjutnya ada terapi dan farmakologi. Yang pertama itu menghindari kotoran debu, tungau, dan kontak dengan hewan, khususnya bagi pasien yang alergi terhadap hewan. Rutin mengganti spray tempat tidur dan menjaga kebersihan tempat tidur. Lalu yang kedua, pasien dengan alergi musiman harus menutup jendela dan meminimalkan waktu yang dihabiskan di luar ruangan selama musim serbuk sari. Masker filter bisa dipakai saat berkebun atau memotong rumput. Nah, selanjutnya terapi farmakologi. Yang pertama itu antihistamin. Yaitu adalah azelastine atau astelin, adalah antihistamin intranasal yang dengan cepat meredakan gejala rinitis alergi musiman. Namun, hati-hati, pasien tentang potensi kantuk karena ketersediaan sistemik sekitar 40%. Pasien juga mungkin mengalami efek pengeringan, sakit kepala, dan efektivitas berkurang dari waktu ke waktu. Olopatadin atau patanase adalah antihistamin intranasal lain yang dapat mengurangi rasa kantuk karena merupakan antagonis reseptor H1 selektif. Selanjutnya ada levocabastin atau levostin, olopatadin patanol, dan bepotastin atau BP. Itu adalah antihistamin ophthalmik yang dapat digunakan untuk konjungtivitis yang berhubungan dengan alergi rinitis. Antihistamin sistemik biasanya juga efektif untuk konjungtivitis alergi. Agen ophthalmik itu adalah tambahan yang berguna untuk kortikosteroid hidung untuk gejala okular.
Mereka juga berguna untuk pasien yang gejalanya hanya melibatkan mata atau untuk pasien yang gejala okularnya menetap pada antihistamin oral. Selanjutnya ada dekomestan. Pseudoephedrine adalah dekomestan oral yang memiliki onset lebih lambat daripada agen topikal tetapi dapat bertahan lebih lama dan menyebabkan iritasi lokal yang lebih sedikit. Rinitis medikamentosa tidak terjadi dengan dekomestan oral. Dosis hingga 180 mg menghasilkan tidak adanya perubahan terukur dalam tekanan darah atau detak jantung. Namun, dosis yang lebih tinggi yaitu pada 210 sampai 240 mg dapat meningkatkan tekanan darah dan juga detak jantung. Selanjutnya ada nasal corticosteroid. Yang pertama itu ada natrium formulin atau nasaltrom. Itu adalah penstabil sel emas, tersedia sebagai semprotan hidung tanpa resep untuk pencegahan gejala dan pengobatan rinitis alergi. Dia mencegah degranulasi sel emas yang dipicu antigen dan pelepasan mediator, termasuk histamin. Efek samping yang paling umum adalah iritasi lokal seperti bersin dan hidung pedas. Selanjutnya yang kedua ada ipratropium bromid atau atrofen. Itu adalah agen antikolinergik yang berguna dalam rinitis alergi persisten. Ini menunjukkan sifat antisekresi ketika diterapkan secara lokal dan memberikan bantuan gejala rhinorrhea. Larutan 0,03% diberikan sebagai 2 semprotan pada 42 mikrogram 2 atau 3 kali sehari. Itu memiliki efek yang merugikan yang ringan dan termasuk sakit kepala, epistaxis, dan juga hidung kering. Selanjutnya influenza, di mana tanda-tanda dan gejalanya yang pertama itu ada demam, nyeri otot, sakit kepala, batuk kering, radang tenggorokan, dan juga mual. Selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya. Laboratoriumnya, tes antigen dan tempat perawatannya cepat, tes antibodi fluoresensi langsung, dan uji reaksi rantai polimerase transkripsi balik dapat digunakan untuk deteksi virus secara cepat. Radiografi dada harus dilakukan jika dicurigai pneumonia. Tes cepat memungkinkan diagnosis yang cepat dan diinisiasi terapi antivirus dan mengurangi penggunaan antibiotik yang tidak tepat. Lalu terapinya, sifat antimikroba alami dari madu dapat membantu tubuh melawan kuman penyakit, termasuk bakteri dan virus penyebab flu. Madu juga membantu meredakan gejala penyerta flu seperti pilek dan batuk. Yang kedua adalah jahe sebagai obat flu tradisional. Jahe membantu melemaskan otot saluran pernapasan untuk melegakan hidung serta menguatkan daya tahan tubuh. Selain itu, jahe juga mengurangi rasa mual dan menghangatkan tubuh yang sedang tidak enak badan akibat kena flu. Untuk obat sendiri, antipiretik merupakan obat yang digunakan untuk menurunkan demam dan biasanya juga mempunyai efek pereda nyeri atau analgesik. Antipiretik analgesik yang biasa digunakan dalam pengobatan flu antara lain seperti paracetamol, ibuprofen, dan acetosal. Untuk dekongestan merupakan obat untuk mengurangi hidung tersumbat. Dekongestan juga bekerja dengan cara menyempitkan pembuluh darah di daerah hidung sehingga melegakan hidung tersumbat karena pembengkakan mukosa. Obat-obat yang termasuk ke dalam dekongestan ini ada fenilpropanolamin atau PPA, ada phenylephrine dan pseudoephedrine dan ephedrine. Nah, untuk batuk, jadi batuk itu adalah respon alami tubuh untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran pernapasan agar tidak masuk ke saluran napas bawah. Nah, gejalanya itu seperti pilek, hidung sumbat, sakit tenggorokan, dan sesak napas. Untuk pencegahannya sendiri bisa dengan istirahat yang cukup dan minum banyak air putih. Jenis dari batuk ini ada dua, yaitu batuk kering dan batuk berdahak. Nah, untuk batuk kering sendiri adalah jenis batuk dalam istilah medis dikenal dengan nama batuk non-produktif. Artinya, batuk kering merupakan refleks tubuh untuk mengeluarkan benda asing tanpa bantuan lendir atau dahak yang dihasilkan sistem pernapasan. Sedangkan batuk berdahak, batuk dapat disebut berdahak jika disertai dengan keluarnya lendir atau dahak dari tenggorokan. Batuk berdahak juga batuk produktif, disebut juga dengan batuk produktif. Lendir atau dahak ini adalah cairan berserat sebagai hasil sekresi akibat terjadinya inflamasi atau peradangan di saluran pernapasan.
Peradangan tersebut biasanya disebabkan oleh infeksi kuman penyakit seperti bakteri dan virus. Nah, treatmentnya ada antitusif. Contohnya itu ada kodein, dextrometropan, doxilamin succinate, terus ada yang bersifat antihistamin yaitu loratadin, chlorpheniramine, diphenhydramin, dan cetirizine. Nah, untuk ekspektoran sendiri ada guaifenesin, ada bromhexin, terus ada decongestan, yaitu contohnya oxymetazoline, pseudoephedrine, ephedrine, ipratropium bromide, phenylephrine, dan untuk yang bersifat mukolitik ada bromhexin, dan ada juga dornase alfa. Mungkin cukup sekian presentasi kami mengenai pilek, batuk, dan rinitis. Jika ada yang salah, kami mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.